Hnub no ces kuv tus me ntxhais wb mus nrog kwv niam thiab niam ntxawm lawv ua liaj nawb. Nyob rau rov qab pem cov tsis tau hais no ces ib co yog kuv niam lawv li, ho ib co ces yog tus niam ntxawm uas hlob zog tus uas nrog niam nyob thiab tus kwv lawv li nawb. Ces rov qab sab pem no yog thaum i ua yub thiab, tiam sis zaum no tsis ua lawm ces kuv niam lawv tias laj laj ua no ces lawv yuav tsau ib co nplej coj los tseb xwb na, tsau ib co nplej coj los tseb ces lawv muab haiv li no na, muab haiv li no ces thaum lawv muab haiv tag li no ces rau tau dej rau haus lawm na ces lawv yuav cia, ib yam li muab haiv rau tau dej rau haus ces cia qhuav zog, muab tso qhuav ces mam li haiv kom mos mos thiab ua kho kom tus tus ces lawv mam li muab coj los tseb rau hauv na. Niam lawv mam li muab coj tseb rau ces peb thiaj li ev cov nplej ntawd coj mus tso rau ntawd ces yuav muab tseb na, haiv li no na. Muab tso dej kom qhuav pom pom av ces haiv li no na. Ntawm no yog tus kwv, nws haiv li no, muab haiv kom mos mos them, ib yam haiv kom tus tus na, haiv kom tus tus ces mam li muab kho kom zoo zoo ces mam li tseb rau. Ho zeg uas cog tag no ces yog ob hnub ua ntej tag los ntawd ces cog ib zeg lub ua ntej lawm ces tshuav seem yub ces rov qab cog rau zeg no hais tias yuav tseb no tab sis muab cog na. Cov ntawm no yog ua ib co yub tab sis muab txob coj mus cog ib qho tag lawm ces seem ib qho coj cog zeg ntawd ho. Rov qab nram no ces tsis tau haiv tag na, haiv ib lwm lawm xwb ho tsis tau rov qab haiv es yuav tseb na. Ho nyob rau tom no ces nws yog ib co yub kuv niam lawv ua coj los mus cog rau ib co nyob puag nram ub. Nyob rov qab nram ub no yeej tsis tau haiv li, nyob txuas nkaus cov no rau nrad xwb tab sis tuaj ntawm no ces tsis pom. Es cov yub ntawm no ces ib yam li saib kuj ntau ntau li no tab sis tseb rau hauv teb thiab tej qhov kuj tuab tej qhov kuj sib sib thiab, ces yuav txob coj mus cog nrad ces tsis txaus thiab ces cov ntawm no ces thiaj li muab haiv kom mos mos li no es tseb rau hauv xwb vim tias laj laj cog kawg nkaus li na, vim tias yus nees tsawg tsawg thiab teb chaws toj siab tsis tau nplej ua ntau los tau me me xwb ces laj laj cog ces thiaj li muab haiv li no es yuav tseb rau hauv thiab cov sib sib ntawm no ces twb muab dob tag ib lwm lawm. Thiab nyob rau peb Hmoob toj siab ces tsis muaj fais fab na, tsis muaj fais fab ces taws tej lub diam li no xwb, tab sis lub no yog lawv lub xwb ces tuag sub no lawv coj los tso rau ntawm no no. Ho lub nyob rov qab tom teb no es muaj qhov liab liab thiab qhov dawb dawb no ces yog peb lub na, peb lub ces nag hmo ces tus kwv thiab ob tug kwv nyuam qhuav nyob nram hav dej ces dej los loj loj ces nyuam qhuav muab ntsaig los rau pem teb no ces tso dej pem sau tus kwj dig los mus rau nram liaj ces ua ntawm no na. Tab sis tsuas yog tias taws tau me ntsis xwb yeej tsis pom kev tseeb thiab tsis pom kev zoo ib yam li tej nram nroog li na. Thiab nyob rau peb toj siab no ces tsis muaj dej thiab ces ua lig lig li no xwb na, ua liaj lig lig thiab ua ib cim xwb vim tias nws nyob rau toj siab no ib yam li tej qhov hav tub tub ces thaum tsis muaj dej ces tsis muaj, thaum muaj ces nws los dej loj loj kawg nkaus ces ua tsis tau li ces thiaj ua lig lig na. Ho nyob rau qab pem no puag ob peb xyoos tag los ces kuv niam lawv ua yub nyob rau tej no ua kom txaus nkaus cog rau cov liaj tab sis zaum no ces laj laj ua ces thiaj li ua ib qho me me li no xwb ces tseb xwb na. Vim tias cog ces nws zoo dua thiab nws tsis tshua fab ib yam li tseb tab sis tsawg tsawg neeg ces laj laj cog ces thiaj cog ib txhia tseb ib txhia thiab vim tias ua lub sij hawm lig lig xwb ces ua tsis tau na, yog tias dhau sij hawm ces nws kuj tsis zoo thiab. Tsaus ntuj hmo no tsis muaj dab tsi noj ces kuv tus me ntxhais wb tuaj de lwg noj na. Hnub no wb nrog niam thiab niam ntxawm lawv ua liaj na. Tiam sis nyob rau toj siab no ces tsis muaj dab tsi noj ces tsaus ntuj no ces wb tuaj ev taws thiab wb tuaj de txiv lwg noj na, lwg qus na. Kuv tus me ntxhais daum puas sav na. Puas muaj dlej cov moos moos a? Peb Hmoob nyob rau toj siab ces lub caij no tsis muaj dab tsi noj na, ces tsuas yog noj ntsuas, ua tau ntsuag txob ces noj ntsuag kua txob tej ntawd xwb na, thiab cog taum tej me ntsis noj xwb, tab sis peb tsis muaj taum noj, peb cov taum ces kab nce rau ces tuag tas li na. Ces wb tuaj li ces wb tuaj dle no laim xwb. Ua zoo koj poob os. Wb tsis nqa nab ces wb de pov saum ntoo los rau hauv av no wb mam li khaws rau hauv lub kaus mom xwb na. Muab ntxeev ces muab khaws rau lub kaus mom. Ntau txhiaj li. Ub, mej dle los qhov maib ntau tag kis xwb. Wb de tau lawm ces wb rov qab mus tsev na. Nyob rau ntawm no yog kuv niam cov laum xoob, laum xoob, laum xoob. Nyob rau qhov ntawm no nws yog ib qho liaj na, nws yog ib qho liaj puag thaum kuv los yug kuv tus txiv ces txiv yawg thiab niam pog lawv yeej ua los lawm. Kuj ib qho kuj tsis ntau pes tsawg thiab tab sis kuj tau li 10 tawm nab thiab na, tab sis thaum wb tawm tsev los lawm ces niam txiv muab rau wb ces zaum no ces nws tu tag li. Vim tias tus dej ntawm no los loj loj ces ntuj nag ces nws tu tag li na, tu tag li ces tshuav qhov no npaum li tshuav peb tog zeg xwb, tshuav peb tog zeg me aiv li no xwb ces yeej tsis koom ua ces tsis ua na, kuv tsis ua lawm ces kuv niam lawv muab cog lauj xoob, laum huab xeeb li no xwb na, ua tsis tau liaj lawm. Muab lub xeev thau mas, muab lub xeev lub kaus ko thau, muab cov ko ntsaws rau hauv.